dam-et-elo. Aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen kardom chipilo, kardom. Nelitum pini pi apotsi nelitum press meet kephan nangkok ma, kedun nangkok ma, lake lalo. Socheng constituency MAC Hetsing Rongphar akehai aphansi nelitum lamvoi piji. Hetsing Rongphar, nangli constitution alo ottan pen le nangli seme kedeng kali ma? Halaso ahut nangli constitution along ketok kedo-an aron kroipo pen kedo-an arat aphan langpo pusi nangli alo otdongsi nangli seme kedeng. Tangte pini arni nangli pi apotsi nanglitum larthaklo? Labangso alam. Ladak kopi apotsi party nangpavanglo? Nangli inut MAC, Socheng MAC pu tangte tangte le Karbi arat aphan nangli pi apotlo inghon thekthedet? Pi apotlo pini arni anta nanglitum kephlak padukok ke? Lapu tong itum Karbi akhei kechingthurpo ma? Hala keche kebi aso atum alang apha, arong arong lang apha, nelitum dak Howraghat along, Uttar Hornbill along lang apha, PGR VGR along le nangkedo abang ilitum along lang apha nanglitum. Ahem pacharni pacharni. Bang kephlakple, pi apotlo nanglitum inut MAC keman ke nanglitum kamatha thek ajakong kethe si nanglitum keman un. Tangte pi apotlo nangli pini laso alam kaningje ke? Nangli laso alam kaningje ke nelitum APHLC Women Wing ahin pen ke nangliphan condemn. Nangkroi thekthe lapen ke nangliphan. Laso alam kaningje dam abang ke nangli chokchepik anlo. Athe aron alo along ke ladak ke BJP, Congress, APHLC alam abang ave ladak ke. Phlak nangji pu alam abang ave. Ta nanglitum aron alo nanglitum kroi pamit kapen pi apotlo nanglitum laso alam kaningje? Nangli inut Karbi amonit si nangli Socheng along nangli MAC kemanlo, MAC keman pen nangli rat aphan kelangji ajakong ke nangli alongsi dolo. Rat aso atum ke chipubompo, pu aphan pi nangli pu aphan pi tame nanglitum kamatha thek ajakong kethe si nanglitum MAC kemanlo, pi apotlo nanglitum sarpimar alon rek ta avedem nanglitum laso pini alam kaningje ke. Rong sarpimar atum keningje alon rek ta ave lake. Kamatha thek alon rek ta avedetlo. Kamatha alon rek ta avedetlo nanglitum. Pudamlo pulote. Si laso abang ke nanglitum, nangli chokche. Madu abang pule ningje ta chokche. Nelitum APHLC ke nelitum ke, nelitum mo arnisi. Arnisi mane nangkehaiji ansi dolo non. Rat atum aphan jongke le nanglitum pamanghu ta, rat atum manghuvelo. Athe APHLC asong J I Kathar sir ke, kethek abangphu, kethek pameka abangphu. Lasi rat atum alangli along arjap thipsi do. Nanglitum jonghe le chongthui chobai sitame nanglitum rat aphan pamanghu un-e. Labang ke nening chetheklongsi do, lapen do-an arat sitame dak manghudun nangji. Lasi, laso abang ke nelitum ahin pen ke nelitum Women Wing ahin pen ke nelitum alangliphan condemn kalima. Dei. Lasi, nangli kedamtang MP election 2024 ahut ta inglong aso a-vote ingthansi aron ri pen chepahai ponlo. Ingthanvek mati dei, kalima kalang. Ingthanveklo. Chepahai ponlo. Lason thakthaksi Orunodoi, job card, ration card, inglong aso aphan than-et pen keche aso aphan thanhai ma, aron ri pen dak nangkedodun akeche aso aphan thanhai ma. Jongsi thanhai pulote nanglitum chepaklangtha, media along paklangtha, amuka amuka aphan ta than-et pu nangtum chepaklangtha. Ta nanglitum thanhaihe keche aso aphan ke, nanglitum raibom latum aphan ke. Ahem ta pacharni pacharni, lake nemek pensi ketheklonglo. Hadak ta Torbor Bill along ke, bang aso atum ke, Bangali atum ke, ekdom Bangali Bihari atum ke bang ke ahem charni charni si kelong. Edon don alongsi hum nini hum thom thom kelong. Ta Karbi atum aphan ke edon longlo pote pipe adon kaprek aphan ke. Lasonsi ke-ong. Lalo, neli ahin pen ke kaningjedunji. Sita, Article 244A amen pen manifesto along BJP atum rat along vote kerek pen chepahai, kechepahai pon. Tangte pini laso nanghaidet pen laso Article 244A alam ningje hai ma, latum parliament along pon hai ma, pon haihe. Jongsi nanglitum lahai la rat aphan amen kethan rat ke lake. Konani Orunodoi nangpipe, a-party nangdunde pu ke lake alam abang ke. Aphrangsi nanglitum jongsi la Hemprek aputhak nanglitum parliament along nanglitum ningjedun hai pulote lasi akenangji. Lasi nanglitum la rat aphan pamanghuri lapen ke nanglitum Karbi arat aphan nanglitum lapuson ke phlakri. Lahenlo nelitum women wing ahin pen kani nangkeningjedunji. Lasi neli ahin pen ke lapu-ansi ningjedunpo, lapu Rongpipi baideo ahin pen sitame paningje thunang. Aphrangsi media klembang kedo-an aphan sitame nelitum nangkachiningri ateng pen nanglitum kevang apot akiru pi paphranglo. Pini nelitum nangkepha alamthe muhet itum kachinghon akehai pi pen tame nangthanlo. Lake kedamtang Socheng constituency along MAC Headsing Rongphar alangli kaningje dam kechokche lapen akeklem dam kechokche, laso aputhaksi nelitum ahin pen alangliphan lamvoi kepiji aphansi nelitum nanglitum aphan nangchophalo. Alangli kipu je BJP aphan vote kejok atum ansi Orunodoi sitame pichotji pusi alangli halabangso ningje do. Ante alangli inut itum a-Karbi Anglong along isi a-constituency along alangli ke keja abangphulo. Keja abangphu pini labangso Orunodoi a-scheme lake 2020 aningkan, October tarik 2 si labangso scheme ke nangpulo. Lapen haladak along sitame kethan do je lake BPL atum aphan yearly along below 2 lakhs, 2 lakhs pen aber ka-income atum aphansi labangso a-scheme ke panong piponlo. Lapen ke haladak along ke so-arlo atum latumsi longponji pu haladak halaso sitame kethan do. Lapen pari si ha sitame atumi dik ne pini Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma sitame alangli sitame ningje do. Je non, December tarik 15 pen tarik 28 angbong komat mat ma non kelongbom Orunodoi pen kaprek lo, mane non kelonglelang atum jongsi dolang le putangte la 15 to 28 angbong abangke amen chethap longpo pusi alangli ahin pen pangdak do. Hadak along pen Assam Chief Minister ke itum kadokave sitame social media along theklonglo, alangli pen ke nani PHLC party atum aphan ke labangso scheme piponpe pu alangli kaningje abangke nelitum ahin pen thekpon longle. Sitame ladak itum KAAC along kachari abangphulo, alanglitum ahin pen bang aning keho kedokok ajoine si pini alangli Headsing Rongphar kehai alangli labangso alamthe kepangdak ke nelitum APHLC Women Wings ahin pen ke alangliphan sodak pensi nelitum ke pinremlo alangliphan. Alangli ke inut khei aphan karjap lo dei. Khei aphan karjap abangphu lapuson jongsi aning keho dokoklo putangte itum ahavar itum a-Karbi Anglong along itum chingthur lang ma? Chingthurthelo. Kopi pusi pini ilitum ahavar along lapu-an keduk atum ongrelo. Chelangdamlo putangte dak council along keja atum, itum methang akhei atum aphan sakuri bakuri pen danglok, akaprek kaprek kereng avarsai kepipe pen ajoine si pini la itum a-Karbi Anglong along lapu-an keduk atum nang-ongrelo. Itum methang ahavar along jongsi lapuson kachelang do puson nangte pini Orunodoi chok kali. Orunodoi sitame kedeng do abang avedetji lapu-an do itum ahavar along. Athe kopi pulo? Itum ahavar along ke itum methang jongsi checholongvetpo ason tangte itum kadokave sitame keduk abang avedetji ke. Non ke lapu ta kalidetlo. La asapso vet apoisa chiklo jon along 1250 vet apoisa pensi la-an sitame ilitum a-Karbi atum aphan ba itum a-Karbi angbong si nangkethak. La-an vet apoisa sitame pingtungte. Opposition a-party atum aphan ke pilongle, ba BJP aphan vote pipe atum aphan ke pilongle pusi alangli pen kaningje ke lake angho sitame chikilik nangji. Lasi nelitum ahin pen alangliphan abang ke nelitum APHLC Women Wing ahin pen ke nelitum ke ning aklong pen alangliphan pinremlo. Lapen jongsi ilitum alangli akai lamo langdamlo pulo tangte hedi Headsing Rongphar lake inut alangli ke aning kehopik abangphu puke itum chinidamji. Phurkimo along sitame alangli kedo. Athe alangli ke KSA Inglongpho along sitame kethakdun tang abangphulo lake. Kopi apot? Arpu akethe kar-i pen ajok. Alangli ke ihut isi ke lake KSA Inglongpho along sitame ke kethakdun abangphulo. Lasi kemesen abangphu kali. Non mo jongsi lapuson komatne a-MAC punon, ba komatne a-CEM punon jongsi la me. Non itum akehai pidolang pusi alangli pen sitame pathanpon. Pherangke abitung atum aphan apor ateng pen nangkapali thek apot nanglitum aphan ta choro parpiklo kardom. Neli rat aphan kapachini kangtung asonlo Hetsing Rongphar aphansi neli sita lamthe voidunpo. Lamthe alangli MAC, Socheng a-constituency lo Hetsing Rongphar aphan le hedi. Alangliphansi neli lamthe laso abangke neli voidunji. Lasi alangli rat aphan alangli mera khei pita ningjelo, sitame neli sita ningjedun, itum dusi ningjepo he. Alangli kipu APHLC atum aphan Orunodoi scheme ke itum pipon nangnelo, mate thanpon nang, lapen job cards ta thanpon nang, pusi alangli pupon, laso alangli kepaklangpon do. Lasi non alangli kaningje ateng pensi non dam ta dam-etlo. Non Bithung Rengthama alongsi neli vangthujupo. Neliphan dove phone nangcall lo, Bithung Rengthama pen phone nangcall vang do, padak an pen neliphan phone nangcall vang do. Je nelitum aphan ke Orunodoi scheme nelitum aphan thanpon-etlo pusi alanglitum nangchethanponlo. Amatsi komat matlo pulo, oh la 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 ta dolo pu ya lo. Oh, chokji pu ya lo neli ba. Lasi neli alanglitum aphan kechipudun kangtung abangke, alanglitum jongsi rat aphan pahaitanglo pulo tangte, kopi apotsi non rat aphan alanglitum penelo. Laso Orunodoi a-job card kethan nang la. Alanglitum kethan nangji arat ave, lake central pensi lake laso scheme ke nangkapale. Keduk kelak, me jangre keduk, amek selok, anu selok atum aphansi laso scheme ke nangkapale. Non alanglitum lake BJP si palutchot, lake BJP along kapalut nangji alam ave lake. Alanglitum abang non party ason, party alam nangji si alanglitum abangke BJP aphansi piji, APHLC aphan pipe, ASDC aphan pipe, Congress aphan pipe, laso alam ke abang ave lake. Lake keduk kelak mate Karbi Anglong arat aphansi lake kepanongpi laso scheme ke, la Orunodoi ke. Lasi alanglitum parok aphan keche kebe aso aphan jongsi ingthan haidet ke neliphan nangpulo. Alanglitum ingthan hai, non hala PGR VGR along haladak Kheroni along aparok atum aphan latum than hai ma. Than hai bang, kosonlo, Pawan Kumar Rai ke amethang aso mati di, amethang akhei mati di. Seta abangke kopi scheme ma kevan abangke plakple, sakuri bakuri ta tanong te pilaplo bon, ladak kepisi ke-onglo, development ta ladak kepale dopiklo ke, central pen kopi pi scheme ne nangkele dak dopiklo, current saren erklarlo. Seta non itum Karbi Anglong arat atum kelong nangji, ik akhi adat lo seta Karbi Anglong arat atum aphan ke non ke la-anvet a-scheme keduk kelak aphan kepi apot tangta non kethansi alanglitum paklangponbomlo. Non alanglitum aphan kapahai pen ale avedetlo lake, rat atum kapahai pen ale avedetlo. Lasi non alangli Hetsing Rongphar ason son kaningje kave lapen Bithung Rengthama along ke lake EM, CEM lo, Tuliram Ronghang a-constituency lo, akehai Tuliram Ronghang a-constituency. Alangliphan pahaidet ta non Bithung a-constituency arat aphan abangke alangli non keduk kelak aphan kelangji kali, langledetsi non alangli ke kethanthu. Di, kethanthu la Orunodoi tho, job card tho, kopi pine scheme kevan ta keplak, lake BJP, lake APHLC, lake amuka, lake lason angbong ta keplak dola, lasi plak nangne, lasi nelitum APHLC ke non kehaipo, mo haidetlo pote nelitum ke lake ASDC asong le, APHLC, BJP asong le, Congress asong le, nelitum ke kechat ta plakple, lake rat akhi, lake rat aphan kelang nangji a-development mate la a-scheme lake nangkapale lake. Lasi alanglitum ason keklem kedam ke lake chokche. Chokche asai si alanglitum kedengponlo lake, lake nelitum women wing ahin pen sitame condemn lo lake. Lasi alanglitum laso asai ke ington nangpo, laso asai ke alangli rat atum aphan chenek nangne, rat atum aphan aduk inghoi nangne. Ko-an ane lahai xerox kakuri, lahai voter ID xerox kuri neng tho, PAN card xerox kuri neng tho, Aadhaar card xerox kuri neng, lahai akhi pai gija kami alanglitum lason chongthui chobai klem nangne alanglitum. Lasi alanglitum jongsi, rat jongsi pahaitanglo pulote, alanglitum rat aphan chelang nangpo, mate Karbi Anglong arat aphan ke alanglitum si kechelang nangpo. Pi apotsi non alanglitum Karbi Anglong arat aphan langledetlo. Lalo jo, non alanglitum kaningje dam abangke, kechokchedet ke, lasi nelitum women wing ahin pen ke, lasi lamvoi ke kipi do. Lasi alanglitum kaningje Alam kechokche mate nelitum ketheklong ason dokoksi nelitum lamthe kevoi nangkoklo si. Women lapen Bithung Rengthama along Hamthor arong. Tuve neliphan nangthan arloso lo lake, Bithung Rengthama arlo Henry Teronpi aphan alanglitum Orunodoi scheme thanpet pu. Amat la amuka muka atum aphan amen an ba neli tok-et the ma, Henry aphan bang chini masi Henry Teronpi aphan ke lake Orunodoi scheme an ke thanponpetlo. Pi pulo lake APHLC leader le pu masi thanpet. Lake APHLC alam vangve, amuka asong alam vangve. Lasi alangli Henry Teronpi bang ningjelo. Neli ke laso scheme pen ke chobom kali. Neliphan nangthanpet ta methang alam ave. Ta lake central pen nangkepale scheme ke kopi pulo neliphan nangthan nang aron do ma pu. Aron ave pusi alangli bang chipulo. Lasi neliphan nangtum jongsi laso alam ningje te neliphan laso alam nangthanpipon tha pusi pini laso alamthe ta paklangponlo. Alangliphan Orunodoi scheme thanponpet. Lasi aron do ma la. Alangliphan laso ke kethanpon nangji. Aron ave mati di. Labang chongdat chot bang ave, sitame alanglitum aphan thanponpetlo. Sitame nelitum mo haidetlo pute nelitum ke kadokave aphanta keduk kelak marat aphanta thanji lapen Karbi Anglong arat, solangdo arat ta manghuri, BJP atum nangkethan nangkemum keklem akam kechokchedet apor ke manghu ajan manghuri. Rat atum sitame lake mesen asai komatsi ke kejapon kemesen aparty along le nanglitum ta matha pamenon, asongjapo, asongjapi atum aphan le nanglitum lang pamera, lale klemnon, lapen BJP asorkar ke chokchedetlo, henodaklo, rat aphan ta pini kelang pohoman medet pachetangtedetlo. Lasi Bongo Sena atum aphan ke, alanglitum ke choplung ta thekthedetlo, chotharli ta thekthedetlo, ladak ke itum Karbi Anglong pusi itum chipuchotlo, alanglitum ke Bongo Sena atum under si dokoklo non ke, under si dokoklo di. Alanglitum ke dokok ajoine si non tu EM, CEM Tuliram Ronghang anta thangta chubijek-thedetlo, Karbi hijan aphansi eke lahai aso asai scheme thok pene hemso ahemsa kipi anta thanpon lap hak lap plak laplo. Non Karbi aphansi non kivithu, Karbi aphansi ka-oinai thulo laso scheme ajoine ke. Lasi neli lapu-ansi ningje chotlo, kardom.